Ullup ingerlanerani naammattumik nukissaqarnissat pisariaqartissagunarpat. Ullut tamaasa ilaqutariit tamarmik timiminnik aalatinnissaat pisariaqarpoq. Ullut tamaasa minutsini 60-ini sivisunermilluunniit timigissartarit. Tamatuma saniatigut sapaatip akunneranut minutsini 20 30-llu akornanni ilungersornerullutit timigissartarit. Nukinnik atuigit ulluinnarni nukersornartut oqinaarnerussavatit qasullutillu siniliarnerussallutit. Atualilu.gl annertunerusumik imaqarpoq aamma Facebookimi nassaarisinnaavatsigut.